Noj qab nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsaa, hnub no kuv tuaj tsham txug nws tus phooj ywg no, ces nws saib dawb saib zoo tshaj, nyiam ib qho mov rau kuv noj na, ces coj peb mus saib os. Nws lub tsev lub no na, nws nyob tau qhov xyav lam kawg, yuav tsaus ntuj, hnub twb yuav poob qho puag tim ub lawm lauj. Nws nyob tau qhov chaw xyav lam kawg li no li na. Nyob tau qhov chaw xyav lam kawg nkaus li no li. Coj peb mus saib na. Coj kuv peb mus saib ne, tas nws twb rau los mov si na, laij laij los txog ces nws twb rau los mov na. Puas nyob tsev os? Ub, twb rau mov si tog lawm. Ub, tuaj ua khaib rau koj lauj. Qhov ntim ntshav qaug na. Phooj ywg na, tus tswv tsev no na. Yuav peb noj mov cov phooj ywg na. Peb haus cawv, qhov ntim xwb. Tsis mus khaws na cov na. Tsis mus tas mas yus koj tseem twb noj hab. Tsis tsis los tau qhov zoo na. Los tau qhov no, ua qhob loo los tau na. Nws peb noj mov na, tus tswv tsev tus no na, tus tim no yog kuv txiv. Nws peb noj mov, cov phooj ywg, nws peb noj mov na. Muab ntxuav los peb sawv daws lam noj, tsis muaj dab tsi noj los sawv daws los nyob ua ke ces zoo lub siab na. Cov no yog ib co nqaij ntseg xyaw, xyaw zaub qaub, qab them na. Qab kawg na. Nqaij ntseg dlej ub. Ua kuaj nyob rau li cas? Nqaij nyob no tseem kim tshaj li, kuv tseem ntev kuv tsis mus yuav lawm. Nqaij npua ntxhiv ntxhiv ib li cas? 300. Koj noj tsis tau. Nqaij rau ib nrab, rau nrab ntxwv ko tau 150 lawm. Lau no tau. No mus no tuaj cov paj txha, hauv ne tuaj cov paj txha npua ib kiv 80 lawm. Ib kiv 80. Nyuv ntshav ib kiv, nyuv ntshav ib kiv. Tus xwm kab no peb cov no tseem coj kev coj kub tsis tau ntseeg na, tus phooj ywg los tseem coj kev coj kub tseem muaj tus xwm kab yawm laus peb txwv nyob vaj pem. Yam twg kim tab yog noj ces yeej noj qab, peb txoj noj npua noj tsis tau li. Nplej tshuav ntau kawg, saib nplej no. Nplej txaus noj ib xyoos, yog nplej ntau kawg. Tsim nyog tas, nplej ntau tas. Muaj tas 400 los 500 li ne. Koj tsis mus xyoo no koj tsis khwv twb txaus noj. Ua cas twb khwv mas yog tsis mus mas tej yam yuav tsis los nrhav li los. Ntig cov pov cov hov txoj lawm tau. Cov hov txoj lawm muab tuav txoj lawm. Thaum naiv txaus noj, tsis ntev me sav ho koj saib, tsis ntev me sav. Plaub lub, plaub lub sav. Tsuab kag ib qho ntxiv rau lub ntiam, muab cov txob kheej rau peb, peb mam ntxiv peb. Muab lub ntxiam teb rau muab ua ntsev ua ntsev nrug. Ib tsawg zog ha. Qhov qua li, qua lug taag, lug taag cov rau mam qhov qua li. Cov phooj ywg, xyoo no teb ntau kawg na. Nws xyoo mas los npe ntau, mej cov nyob ze no li tis, yog tsis muaj nplej noj mas nws xyoo tuaj ntsib nws. Nws ntau kawg, mej xav yuav nplej noj, ces mas mej tuaj ntsib nws. Xyoo mas nws los muaj puas nab, puas ntau nab, cov nab luj luj. Nplej ntau kawg, nquag kawg, tus niam txiv nquag tshaj. Haus cov phooj ywg, nws peb haus lawm. Ntses, ntses dlej na, muab ua xyaw zaub qaub qab tshaj. Peb haus cawv txag ntim no, txag ntim no xwb mas qaug li xwb lauj, ib leeg ib ntim li no, ib leeg ib ntim. Tshuav ib fwj nyob hauv qaug li lauj. Tag, tsaus ntuj no no tsaus ntuj nti tam sim no ces tag ces kuv yuav sawv tsum. Kuv yuav sawv tsum. Peb sib ntsib ntawd txhua cov kwv tij phooj ywg na, peb mam sib ntsib dua lwm daim video yom. Peb noj no tas no ces tsaus ntuj nti ces no tas ces kuv yuav sawv lawm.